Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut I ddefnyddio counteri dwy ochr I weithio efo symiau adio sy'n cynnwys rhifau negatif. Nawr I gychwyn, jyst I dangos sut mae adio yn gweithio hefo counteri dwy ochr, gwnewch I ni ystyried cwestiwn sydd ddim ond hefo rhifau positif yn efo, 5 adio 3. Nawr mae hwn yn golygu cychwyn efo 5, felly cychwyn efo 5 counter melyn, sydd yn cynrychioli positif 5, ac yna adio mewn 3 counter melyn arall, na'r enw fan hyn yn yr ail res, 1, 2, 3. A wedyn drwy gyfri y counteri melyn, sy'n ni'n gallu gweld fod 5 adio 3 yn hafal I 8 counter melyn, felly positif 8 fel atab. Gaf gael tacluso hwn I fyny nawr, a gaf gael ystyried y cwestiwn nesaf. Gadewch I ni ystyried beth yw'r atab I negatif 5, adio negatif 3. Nawr fan hyn, dwi angen cychwyn efo negatif 5, sydd efo'r counteri yn 5 counter coch, a dwi angen adio ymlaen wedyn negatif 3, sydd yn 3 counter coch arall, 1, 2, 3. Ac eto, drwy gyfrif counteri, sy'n ni'n gweld fod gen I fi 8 counter coch o fan hyn, felly mae negatif 5 adio negatif 3 yn hafal I negatif 8. Dyna fo'r atab yn fan hyn. Tacluso fyny, gan I gael nawr ystyried cwestiwn, lle dyn ni'n adio cyfuniad o rhifau positif a rhifau negatif. Felly, gadewch I fi gychwyn efo 5, a gaf I gael adio ymlaen negatif 3. Nawr, be mae hyn yn ei olygu efo'r counteri, ydy cychwyn efo 5 counter melyn, 1, 2, 3, 4, 5, ac yna adio ymlaen negatif 3, felly 3 counter coch, 1, 2, 3. Ac yn fan hyn, os yw'n ystyried fod gen I fi barau 0 ar y chwith, mae gen I fi 1 counter coch ac 1 counter melyn yn canslo hynna'n allan. Mae hynna'n digwydd eto, par 0 arall, a mae'n digwydd am y trydydd tro. Felly ar ôl ystyried y parau 0 sydd gen ni, beth sydd ar ôl ydy 2 counter melyn, ac felly mae 5 adio negatif 3 yn hafal I 2, sef y 2 counter melyn positif. Tacluso fyny eto, cwestiwn gwahanol y fyny yn awr, gaf I gael cychwyn efo 3 ac adio ymlaen negatif 5. Tro yma, cychwyn efo 3 yn golygu cychwyn efo 3 counter melyn, ac adio ymlaen negatif 5 yn golygu cyflwyno fewn yn fan hyn 5 counter coch. Eto, ystyried os oes gen ni barau 0 fan hyn, oes, mae yna 3 par 0, 1, 2, 3. A beth sydd ar ôl ydy 2 counter coch, ac felly mae 3 adio negatif 5 yn hafal I negatif 2. Tacluso fyny unwaith eto, cwestiwn arall yn awr, beth am ystyried cychwyn efo negatif 5 a wedyn adio 3. Tro yma, cychwyn efo negatif 5 yn golygu cychwyn efo 1, 2, 3, 4, 5 cerdyn neu 5 counter coch yn hytrach. A wedyn adio 3 yn golygu bod fi'n cyflwyno fewn yn fan hyn 1, 2, 3 counter melyn. Eto, oes na barau 0 fan hyn? Wel, oes, mae yna 3 ohonyn nhw. 1, 2, 3. Beth sydd ar ôl ydy 2 counter coch, ac felly mae negatif 5 adio 3 yn hafal I negatif 2. Un enghraifft olaf, os na I dacluso hwn yn ôl I fyny, gadewch I ni ystyried y swm negatif 3 adio 5. Tro hyn, dwi'n cychwyn efo 3 counter coch, negatif 3, a na I adio ymlaen 5 counter melyn, 1, 2, 3, 4, 5. Eto, mae yna barau 0 fan hyn, mae yna 1, 2, os wneud o ganslo, dyna fo, 3 par 0. Beth sydd ar ôl ydy 2 counter melyn, ac felly mae negatif 3 adio 5 yn hafal I 2. Dyma nawr set o gwestiynau idych chi rei cynnig arnyn nhw. Defnyddiwch counteri dwy ochr os di rhain ffisegol gennych chi, neu ewch i'r wefan oeddwn ni'n defnyddio, sef mathspots.com, neu fallai dychmygwch defnyddio counteri dwy ochr yn eich pen. Unwaith ydych chi wedi gwneud cyfle ar y cwestiynau yma, mae croeso wedyn ydych chi farcio nhw yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg.
neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.